Dihamo kadongan jumpa musai di acara Palabok Roha di kanal YouTube YKB Marhata Batak Toba. Adorak sota jalo hatani debata jumolo mahita martangiang. Asini rohama dihamu dohok dame nasian debata mata dohok nasian anakna Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Ia renungan sadarion dibuat dos yan buku renungan wasiat dohok judul Pangomoan ni halak parjahat. Marujaham mai sian hatani debata di Job bidu 20 sada ayat sada dohot ayat 10 pitu sahatu ayat 34. Dohot pangodol hononna sian Job 20 sada ayat 10 sia songonoma di dok hatani debata disi. Tupinoparna disipat debata toru-toruna. Tuibana sadirinian diluluhon ibana asa manadanian rohana disi. Dia mau kadongan torok do jolma nama dele marnida ngolu ni halak parjahat nadau siat debata. Alai idaun denggan jala sonang ngoluna. Torok do musai idaun halak na burju si habiari jahoba alai idaun ngoluna dau sian ngoluna sonang jala maduma. Rah ya do tubuh torohatta pikira si songoni. Burju hita mulaulaon, jala akan adenggado na taula, alay molo say taparohahon, dang gabe dumenggan golutta siya nakahalak parjahati. Si pata idaon, hira uparir do ngolutta siya nakadongata na somangula na denggan. Say tapajonok jala tapasolho donian ngolutta tu Jahoba, alay say olo do pejuk pangaka hamaoloni. Gabi tubuh do si pata suku-suku torohatta, puasa nasida na mangulahon naso denggani, alay sonah ngoluna. Naso ditatap debata donuay ngoluniakan na porsyay. Hata ni debata sadarion, paingoto kita pabuah halak parjahat jaloon na do upa ni hajahaton na. Dabuon ni debata do uhum tuak kaparjahat asa di paubarohana. Tungpe idaon say herana sonang jala madu mangulu ni parjahati. Alay ditikina dabuon ni debatado uhum to nasida. Tak pola mangiburu rohatta. Marnida parngoluan niya ka parjahati. Jala dak pola tasol soli dirita. Molope naung tawula na denggan di ngoluta. Alay dang tajalo dope na denggan upani haburjuota. Pos marohatta. Dang nok mata ni debata. Uhumon ni debatado parjahati titikina. Alani girgirma hita mangolu di bagasan hasitongan. Jala mabiar hita marnida debata. Pos marohatta say na urupan na do hita. Amin. Songonima hatani debata renungan di hita sadario nunang lupa kadongan like subscribe jala bagi hotuak kadongan ala marhitei nadoho do hita mangurupi ulaon marbarita naulirap dohot YKB Yayasan Komunikasi Bersama Mauliate debata mangaramoti Horas.